insurance companies zase-South Africa zingamasela, ziphakula abantu bakuthi zibenze inyusi. Ziyabavumela ukuthi bathathe ipolisi ezininzi ngomntu omnye, bazithathe premiums, bathi besawugqiba bezithathile premiums, bathi xa lo mntu uswelekileyo ebeinshoriwe babhatale i-benefit enye, basawugqiba ii-premiums abantu bezibhatele zepolisi zitshone ngabikho mkhondo. Abantu bakuthi kudala bekhala ke ezimantshiyane ngale nto. Yaqala ndikumhlobo wenene, ndimenywe nguPastor Nozewu noMafa Bavuma. Sasincokola ke into zaseMzantsi Afrika nezinye ingxaki. Kwakwisambonono nesankxwe esasuka kubaphulaphuli ngale nto, bade babiza nomntu oyingcungela ukuthi kudala edila nale nto, wasibathe phathela i-spreadsheet. Yakanti abantu baseMzantsi Afrika bamamele ngobuninzi. Sathi apho sihamba khona sihambe sikrwecwa sithi sonke sinale ngxaki, besithi sonke siyazibhatala ii-premiums, sonke ezi premiums zethu sithi sizibhatele insurance companies zingasibhatali, ziphosise zithi umntu inshorwe kaninzi. Sithe ke ngose-UDM kule amendment sathi qala uxanduva lokwenza i-due diligence, ukujonga into yoba umntu inshorwe kangakanani na by the same person, umzekelo okanye kwi-underwriter A1 lele insurance company, ayilo xanduva lo private individual, kuba kaloku umntu akanazo resources to be able to check. Kuba into yenzekayo, abantu bakuthi uzaya kuMavumisa funeral parlour, uye kuMadlamini funeral parlour, ufike uyosayina ipolisi phana, ubhatala ii-premiums, uye nakwezi insurance companies well established zingakuxeleli ukuthi zi-underwrithwa ngumntu oyi-1, zingakuxeleli ukuthi umzekelo ii-implications zokuba uthathe i-life cover okanye i-insurance policy rather ngomntu oyi-1 kaninzi kwikhampani enye, bazawubhatala i-premium enye, i-benefit, I beg your pardon, A1. Loo nto ithetha ukuthi baziba imali zabantu baseMzantsi Afrika. Kuba kaloku thina sithi ngoku xa bengayenzanga i-due diligence mababuyise imali yomntu waseMzantsi Afrika. Uba uzibhatele ii-premiums nithi nizawubhatala nina i-benefit for umntu oyi-1 okanye ubomi obunye, kulungile. Buyisani eza premiums zonke umntu ebezibhatele ukuze kungabikho busela, kuba yi-fraud leyo, baye baphakula abantu babenze inyusi. Okwesibini, uba ngabo abangayenzanga i-due diligence bajongisisa baqala ukuthi ithini imeko yalo mntu inshorwayo ngale window period siyipropose leyo, kuzawufuneka athi umntu xa ikleyima, laa claim irigadwe as valid, bayibhatale noba abantu bangaphi, kuba luxanduva lwabo uqiniseka ukuthi ii-consumers ziyakhuselwa, luxanduva lwabo uqiniseka ukuthi abazibi imali zabantu bakuthi. Kudala abantu bakuthi bekhala ngale nto, kudala bebelwa imali zii-insurance companies, babhatala ii-premiums, kuthiwe xa kubhujiwe kubekho bathetha unobenani, bathetha imfungumfungu ngesiXhosa. Ikhona nale intsha ukuba athi abantu bengadibenanga, behlukene, bainshore umntu kuba bemazi bobabini, bengayazi noba baminshore kwindawo eyi-1, ipolisi ivunywe ithathwe, kuthiwe xa ebhubhile bafuna ubhatala umntu oyi-1, kutshone kwaloo insurance premiums ubuzibhatele. Kukusa oko, bubusela bamashishini abantu abamhlophe obuvunyelweyo ngurhulumente. Kodwa ke into emnandi into yoba zonke ii-political parties ezisepalamente sithe xa senza le nto kuthiwa yi-first reading debate ezawubangela uba ihambe ke ngoku yekomitini iyoqalwa ngokakuhle, kubekho nee-public hearings kuyo, ibe yi-Patriotic Alliance engakhange torho isingqinele. Siye safumanisa ngathi ilahlwe zizibhorho, ayithethi kwale nto siyithetha ibhidekile, inoba khange bayiqwalasele ukuba nale nto iyaba-afektha nee-constituency yabo. But be that as it may, idlulile, izawuya ngoku ekomitini, ishukuxwe ekomitini, ilungiswe, siyilungise kakuhle ukuze sikhusele abantu bakuthi abazihluphekeleyo, abazisebenzisela ezi product. Singulo mbutho okunjalo ke thina. Apho siya khona sizawukhekeleza sikhangele ukuthi ezi bhanki zi-exploit abantu bakuthi, senza konke ukusa sona singasingundanisela njani ekoneni ukuze sikwazi ukuba zibe ziibhanki zabantu baseMzantsi Afrika, ingabi ziibhanki ezibangcikivayo, zibacikide, zixela incukuthu, zibamfimfitha igazi, amasela.